Koma mzimayi uyu mukumuona apa mkaka umatuluka m'mawere mwake mosalekeza tsiku ndi tsiku ndipo amakama maliters ochuluka tsiku lina lililonse kwa zaka. Zitheka bwanji munthu kutuluka mkaka zaka zambiri? Mkaka omwe amakamawo amatani nawo? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, kalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Anzathu mukufuna kuwalisa m'manyumba, kodi munamvapo za Ali Interior Fittings omwe ndi madolo popanga ma kitchen units, ma wardrobe, ma entertaining units, dressing tables, coffee tables, dining sets, sofa sets ndi zina zambiri. Akupezekera kundirande ndipo amatha kupita dera lina lililonse. Ayimbireni mumve zambiri. Mwana akabadwa azimayi amayamba kutuluka mkaka m'mawere, ndipo mwana akakula ndi kusiya kuyamwa mkakanso umasiya kutuluka m'maweremo. Dzina lake ndi Elizabeth Anderson, ali pa banja ndipo ali ndi ana atatu. Zinayamba zaka zapitazo atabereka mwana wake woyamba. Myezi yosira mwana kuyamwa itakwana, mzimayiyu amayembekezera kuti mkaka usiyanso, koma izi sizomwe zinachitika. Mkaka umatuluka m'mawere mwake mosalekeza myezi nkumapita, ndipo anaganiza zopita ku chipatala komwe anamupeza ndi vuto lotchedwa hyperlactation syndrome. Hyperlactation syndrome titha kunena kuti ndi nthenda yomwe munthu amatuluka mkaka mopitilira muyeso. Ndi khalidwe omwe munthu amatulusa mkaka ochuluka kuposa momwe khanda likufunira. Zitha kuyambisa kusapeza bwino kapena kuvulala mayi komanso mwana. Iyitu ndi nthenda ya serious yomwe yakhala ikumuchitikira mzimayiyu kwa zaka 10 zapitazo. Madotolo anayesesa njira zomwe angathe kuyimisira mkakawo, koma zinakanika. Mzimayiyu amatulusa pafupifupi 6 liters tsiku lina lililonse, ndipo pano anapanga chiganizo choti mkakawu usamangoonongeka. Choncho amakama mkakawu ndikumawuyika m'mabotolo ndikumasunga mu fridge, ndipo mkaka umenewu amaugawa madera osiyanasiyana kuti adzimwe ana omwe azimayi awo ali ndi vuto losatuluka mkaka okwanira m'mawere mwawo. Mzimayiyu anapuma ntchito kamba kuti iyinso ndi ntchito yapaderadera yomwe iye anapeza. Anamupatsa ngati khamisolo ku chipatala yomwe ili ndi mabotolo kutsogolo kwake kuti mkaka uzifikira m'mabotolomo, ndipo ukadzadza amawuyika m'malo moyenera kuti ukapangidwe deliver. Moyo wake wa tsiku ndi tsiku Eliza ndi wokondwa kamba kuti ati iyi ikhoza kukhala njira yoti Mulungu anasankha kuti athandizire ena. Iye atazafa ali okondwa kamba kuti mkaka wake wagawidwa m'manyumba osachepera 4,000. Uku kutu ndi ku America. Pangani share Elizabeth.